I'm off my car Ok Parte più alta Un rino Un rino antichissimo Super mega antico Lo prendiamo subito Bella Grazie sui Andiamo Bravo Franco Che ha messo nei piani più alti La roba buona Io ancora non mi dimentico Quella misteri Piano Mi stanno a sparare Crotino Sal Vado Oh ria lontano Oddio rino C'ha i missili un bel po' lontani Frank Jack Tutto a posto Jack La sua Io sta certo Che te la invio Aspettate Lì c'è il porto Crotino Non mi passa davanti Mannaggia te No È da pochi posti Un pasqui trollato Raga Super mega trollato Un alebaretto Preiso Non so come Ma aveva la mac Senti Oh mio dio Oh mio dio Che cose strane Non mi chiedete niente Comunque c'è pure un cernobog Quello sta fermo Mi dispiace Mi dispiace Mi dispiace veramente tanto Dove sta No Questo Amico nostro Amico nostro Dario e Sergio Che colpiamo Oh regà Oh regà Io amo Il rino Lo amo E dove sta Amorettivirus Sta là sopra Regà Sicuro Nascosta Raga Regà Come ho distrutto Darkness No Regà Voglio sempre Un rino Regà Così quando i compagni Della squadra mia Vengano addosso Li faccio fuori Qual è il problema Io non vedo Problemi Regà Comunque Non mi venite addosso Quando stiamo a fare La mystery Che mamma mia Regà Gioca a te Cercate Di vincere round Fate la cortesia Arzuino Do sta Amorettivirus Regà Vorrei sapere Dove Quanto dura Sto nascosto Arata Rabbè Attendiamo Tanto Era sceso Sceso Ah no Stava all'inizio Regà Non ci voglio Non mi dire Che era nascosto Dentro la macchina Che mi ha Preso Amoretti Mamma mia Regà Corri Non faccio l'isci Round vincitore Prossimo round Ok Secondo round Allora Andiamo a prendere Un rino Però C'ho pure un attimo Che quel cernobog Regà Il problema Che non mi ricordo Cioè se in caso Via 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 Regà Se in caso Prendo il cernobog Regà Come faccio A usarlo Che non mi ricordo I tasti Per azionare Ok No No Mi hanno fregato Mi hanno fregato il rino Mi hanno fregato il rino Stavolta Non ci va bene Ve lo dico Dobbiamo trovare Una soluzione Altri veicoli Già sceso il rino Adesso Regà Ah Che c'è l'ha Rino E' sceso E' sceso Regà E' sceso Dove possiamo andare No Paragadute C'è Pistolina Mi accontento Della fantastica Pistolina Piccolina Ma è sceso Quello Corrino Senti Ma dove era sceso Lo poteva ammarare In qualche modo Regà Vediamo se qualcuno sale Magari Becchiamo con la pistola C'è un altro rino Ah no no Regà E' il solito rino Uh Vediamo se c'è qualcosa Di interessante sotto Regà Non lo so Ma rimaniamo solo Con la pistoletta Mamma mia Fabiè Vieni qua No No regà Ma cinque colpi Vabbè che sarà respawnata No Si Oh Jack the shark Cos'è Fa attenzione Sui eh Fa attenzione No regà Aspettate Eh Mi deve capitare Proprio davanti Regà Jack the shark Ok Terzo round Allora Il suino si è salvato Perché ha scritto Che si è salvato Comunque Io non le sopporto più Ste trollate Che Non si fanno Regà Il prossimo che lo fa Non è che lo caccio Lo super caccio Non entrerà Mai più Nemmeno Matt Carr Entrerà più Regà Povero Matt Carr Regà Bella sui Eppure è scritto Allora Anche se è dubito Che ha sbagliato Regà Oh no Ho visto un oppressore Ho visto un oppressore Regà Ho visto un oppressore Non ci voglio credere Ok Aspettate Quella è l'unica salvezza Non so se hanno preso Ballafranci Non so se hanno preso L'hanno preso Non dico niente Comunque ho visto l'oppressore Ma non ci arrivo Nooo Mi hanno fregato l'oppressore Moretti Moretti Mi ha fregato l'oppressore Qui Cosa prendiamo Di carino Regà Non è entrato qui E mi arrivano i colpi Vietrovi Facciamo pugilato Vietrovi Aspettate Sì Cos'è Nooo Che ci devo fare Col coltellino Allora Aspettate Aspettate Niente Di nuovo qua dentro Regà Allora Tutte le armi Migliori Si sono fregati No regà Sono fritto Sono fritto Sono fritto Sono fritto Aia Quanto mi esploso Vicino Madò Un guerrino È bello potente Regà Fantastico Ok Ho riavviato La mystery box Questa volta Subito Spediti Poco fa Non so quello Che ho combinato Regà Perché Subito Dobbiamo andare A prendere Guerrino Non c'è proprio Tempo da perdere Regà Non c'è tempo Da perdere Andiamo Belli veloci Voglio quel Fantastico Rino Tutto per me Si Dipende Come scendiamo Dipende Come scendiamo Su Si Con calma Shadow E che Entri Sì Sì Non ci voglio Credere Aiutatevi Regà Aiutatevi No PTR Joe Sì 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 Che sta succedendo Non sali Ma non sulla macchina Marica Shadow Dov'è C'è l'astorino Che sta succedendo Ma che sta a fare Baritu No Orsuino Mio Cade No Regà Finita Finita Leggermente male Questo round Ma proprio Leggermente Regà Ok Secondo round Allora Io voglio fare Un round Carinissimo No Ci dobbiamo Spergare Ci dobbiamo Spergare Regà Sta a frenare Cosa è il telefono Via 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 Più veloci di loro Cioè però io devo capire Come atterrare Nella maniera Perfetta Regà Che guerrino Non ci voglio Credere Eh Regà Andiamo all'oppressorina Stava lì Wow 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 Regà Almeno oppressorina Ce l'abbiamo No Su è mia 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 Un favore Che Cos'è successo Regà Non lo so Non ho idea Un alebaretto Un alebaretto Esploso Alebaretto No Però abbiamo Era mia Su è che stai a te Questa è solamente mia Solamente mia Regà Non mi avvicino troppo là Che magari c'hanno Le cosette Un po' pericolosa La situation Arato Allora Un altro Questa è della nostra squadra Hanno Un fantastico Cernobog Regà Però c'ho leggermente paura C'ho leggermente paura Regà Allora dobbiamo indebolire Maddo Troppo No Più orato Regà Un darkness Ho orato Fantastico Devo indebolire un po' Perché l'armato Corri Poi pure cernobog Dobbiamo indebolire Regà Tiro l'armato Buono Buono Regà Non so quanti colpi Ci vogliono Però parecchi Credo proprio parecchi Guarda lo che ha sparato vicino Andiamo dal cernobog Regà Che sta a fare Sal Sei Sei Sì Regà Allora Che l'armato Che l'armato E questa è la mia Paura più grande Regà No No Che trovi Oh C'ha la mitraglietta Regà Oh mio Dio Ce la fa rimarare Questo Che l'armato Oh Gli manca poco Regà Vedo che fuma Sì No No Regà Sero è esploso Come sono esploso io Scusate No Fabbie No Ah no no Tutto ok Tutto ok Mi rimane solo un fabbietto Credo Che ci porteranno Round A casa In due minuti Moretti deve variare Cinque suene Non ce la fa Regà Oppure se Non si sa Eh no Le armi migliori Sono finite però Abbiamo vinto Regà Non so come Però abbiamo vinto Non stavo guardando Ok Terzo round Regà Comunque pure L'oppressorina Fantastica Nonostante abbia Il cannone Fantastica Allora Andiamo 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 Vediamo Se riusciamo a fare qualcosa Alla mia portiera Corri Siamo tra i primeri Ok Non ci voglio credere No su Dario e Sergio Dario e Sergio Dario della squadra Nemica Mi ha arato Così E niente Finisce così Comunque sia I piccoli Round buoni Ce li siamo portati a casa Questa è l'importante Se vi è piaciuta La mystery box Di Orchitaly Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video E un palo E un palo E ti